Kas on meil veel laulda soovijaid? Nüüd tuleb üks järgmine laul. Karturae, kus on sinu vennad, minu vennad turul. Kartulae, kus su vennad elavad, minu vennad elavad. Tartu turul kotti põhjas koonutavad. Aitäh, vau! Täitsa supilinalik laul kohe. Hei, tulge poodi mängima, head kaupa letilt tankima. On poemees üks, kes asju müüb ja teised on kõik ostjad nüüd. Ma tahan müüjaks hakata, ei ostjaks mind küll jätta sa. Ja mind ja meid, kui nii ei tunne üldse teid. Me entel loeme nüüd, siis selgeks saab, kes kaupa müüb. On ju õiglane see kord ja kõik korda mööda müüme siis. Kõikide tänavate kohta. Et kui te oma endist kodutänava kohta, kui teil on nagu saate meelt avaldada. Võtke siin on kava. Tagaküljelt. Aitäh. Ideaal. Ja kuhu need andud teile siia? Võite siia tagasi tuua. Ei, meil on vesi sees. Aga mis te ütlesid, enne olid ilusamad ajal? No se oli vettä köögi alla, nyt on köögi all vesi. Saat teeb oma töö, jah? Edu teile! Kõike head teile, aitäh! Kui ei ole hetkel rohkem laulusoovijaid, siis pisut infoks, et Marja tänava mänguväljakul tegeletakse lastega, seal on Puhh ja Notsu lastega tegelemas, seal on lemmiklooma näitus, supilinna loomaaed, iga otsa võite oma lemmikloomaga sinna minna ja seal saab nõuandeid loomad. Pool platsi on et ju seal oli mingisugune apsakas kusagil. Niimoodi, et ta läks laiali. Et me peaks selle uuesti kokku keetma. Et lõõts on mul seal seina taga. müriseb kõvasti. See, mis müriseb, just. Et see on ikkagi me peame natukene tänapäeva jääma. Sest sepatöö on üsna kaugele ulatuma traditsiooniga, aga et kuidagigi vee pealt kogu sellele masinamärgile vastu hakata, siis peame ikkagi tehnikasaavutusi ka natukene kasutama. Et päriselt lõõtsa ja puusöö peale jääda, see ei mängi meil välja. See sepikoda veel ei ole nii valmis, et ma võiksin külastajaid vastu võtta. See oli teie. On asendunud suluõhuga. Et algselt nad olid küll ka ammuga, aga praegu enam mitte. Et siis see reie ei tule nii tohutult kõvasti siit välja.
juhataja siin või? Nojah, nagu juhataja ja omanik ja öösisik. Ja ekskursiooni juht täna? Ekskursiooni juht ja kõike, mis vaja. Kõik ametid töös on ikka. Ja tulevik on ikka sellel kiviraiumisel? Ta suurt ole ega... Nojah, muidugi praegu surnajad on ju neid puuriste küll ja küll veel täis, nii et sinna annab kive teha küll veel. Matmine ei lõppe kunagi? Matmine ei lõppe kunagi. Kui nad ei telli enam suurt kivi, siis nad tellivad matusse plaadikive. Auakivid põhjust? Me teeme auakived, me teeme treppe, me teeme aknalaudu, köögitasapindu, kõik. Praktiliselt kõike, mis kivist annab teha. Kaminaid, katteid, plaate ja... Toorkivist, ütleme sellise tasandil? Toorkivist me ei lõika. Me lõikame ta välja, ütleme, meil tuleb ta plaadina sisse ja siis lõikame ta preesi peal välja ja siis lihvime. No need on seal üle 1000 kuskil niimoodi. 1000 näed, seal on pind peal 1500 tagumine. No nii see siiditrüki tegemine siin käib, üks toodangu artikleid, mis valmib siin Supilinnas. Küsime Ruta käest, et see nüüd hetkel on üks kott, mis volditakse kokku, paberkott, aga ega ainult paberkotid, mis ulatusega siin üldse neid asju tehakse, ma saan aru, et särgid vist? Jah, trükk särkidele ja muudele tekstiiliesemetele. No mis on veel siin, ma vaatan, et siin olid mingid töömeeste rõivad, siin olid mütsid. Jah, tööriided, mütsid. Paelad. Võtmepaelad kaelas kantavad. Sangarisärgid, ma kuulsin ka isegi. Jah, et sangarisärgi detailidele pisike tagasihoidlik pealetrükk. Aga siis paberasjad ka mitmesugused? Jah, visiitkaardid, kutsed, mida veel? Jah, paberist, jõupaberist. Et just jõupaberist asju on kuidagi üritatud inimestele pakkuda. Supilinn on väga mõnus keskkond millegi tegemiseks. Siis on minu maalid, mis on tehtud päris õlimaalidest koopiad ja siis on neid niimoodi paljundatud ja sellised realistlikud ja natukene vistlikud, et inimestele meeldivad just sellised pildid rohkem ja siis alguses sai asi minu vana, sest et võib-olla siis geenidest on kuidagi üle kandunud, et tema oli kah kunagi Pallases vaba kuulaja. 12-aastaselt nagu alustasin maalimist ja siis võtsin lihtsalt kätte ja hakkasin ülimaale tegema, et tekkis selline huvi ja siis olen siiamaani teinud ja mõtlen, et teen ikka edasi neid pilte ja vaatan, kuidas läheb. Ja siis ma olen osalenud ka konkurssidel, siis need pildid on kõik 3 käinud konkurssidel. See sai Muinsuskaitse Seltsis esimese koha ja need 12 pilti sai ka diplomid. Ja see pilt on siis minu vanaisa tehtud, kes siis oli Pallases harrastuskunstnik. Modelliks on praegu selline kipspea, aga võib lihtsalt niisama joonistada ja tunda ennast vabalt. Siin on paber, siin on midagust aluspappe ka, mille peal saab joonistada. Seda pead joonistada, jah? Ei, minu tuleb šokkar. No proovi. Elame näeme. Siin on siis Supilinna selts asutatud? Jah, ainult siin praegu hetkel ta oli tühjem. Need pingid muidugi olid kasutuses ja need, mis praegu all on, oli ka, et nad inimesed said istuda ilusti. Aga ta on niisugune suur betoonpind, kuna pole ju raha, et seda välja ehitada. Tänu sellele saab teda kasutada kui saali. Ja siis on see selts siin asutatud ja siin on tuttavate mööblit praegu, et on mõnes mõttes laonu.
siis aeg-ajalt, kui siin üritused on, siis on lipp välja pandud, see on supilinna ehtne lipp. Esimesteks supilinna päevadeks sai neid 4 tükki tehtud. Aga siia mahtus kuni 35 inimest korda siit pihta. Nüüd siin on need üritused. Sellest on siuke raamat saanud, mis on siis maja kogu nende ürituste. Siin on need tegelased, kes on nii-öelda, kes siin esinesid. Ja kes nende ürituste eestvõtja on? Ei, no mina. Minu maja. Maja Perenes. Maja Perenes, jah. Ja see oli aastal 2002 jaanuarist kuni maini ja siis lõpuks see vool supilinna kultuuriõhtud pluss siis supilinna päevade korraldajate seltskond eesotsas Aleksander Sünteriga. Siis päevad toimusid siin platsil otse siin taga. 2 peale me siis kokku algatasime supilinna seltsi ja supilinna selts asutati sellel kultuuriõhtute käigus siin samas teisel korrusel, kuhu ma ilmselt näitan ka. Ja maja värviti ka samal ajal ära, nii et seltsi asutamine oli maja kui kunstiteose avamine. See on nüüd tehtud rühmituse Ibur poolt, see mis see välispilt on. Mul siin igasugust sodi palju ja siis sellest on ta siis tehtud esimestel supilinna päevadel niisugune värviline maja. Kuidas lapsed kõik värvisid. Ja siis seal tekkis platsi peal idee, et kuna mul on maja vooder olemas, aga värvimata kõik. Et kannaks siis selle suureks maaliks üle ja siis ta tehtigi. Ja ta tehti ju samal ajal, kui ka supilinna selts tehti siin. Ja. Et siis nagu ei saanud vastuolu tekkidagi. 2001 novembrist olen kogu aeg siin olnud. Ja siis 2 kuud hiljem hakkasidki nüüd kultuuriõhtud. Eelviimane on õigemini, et teeme majast kunstiteose. Ja siis siin nemad siis tegid seda ja viimane päris on siis supilinna selts annab endast teada. Et ka esimeste supilinna päevade pressikonverents toimus siin teisel korrusel, siis toimus siin klaasikonverents, mis kestis terve päeva, kuna mul ema on poole maja omanik ja tema on välja õpetanud kogu Eesti klaasikunsti koolkonna, nii et ta on 40 aastat kunstiinstituudis klaasikunsti õpetanud. Albert tuleb värvi taha. Saad vanad graafikad siia üles. Ja allkirjavad siia. Siia Mida see on Mina olen Kai, mina olen sündinud ja kasvanud Supilinnas. Mina olen Maris, mina olen ka sündinud ja kasvanud Supilinnas ja ma olen maru uhke, et ma olen 5. põlve tartlane. Mina olen Margit ja olen ka elanud 16 aastat Supilinnas. Ma räägiks natuke sellest, et Supilinn tegelikult on üks vanemaid eeslinnu Tartus. Ja tavaliselt räägitakse temast kui sellist vaesema rahva agudist. Ja miks ta on sellise maine endale saanud, see tegelikult tulenebki sellest, et alguses, kui need, kes siia neid krunte või kinnistuid ostsid, olid tegelikult vastupidi just hästi ettevõtlikud inimesed. Siia näiteks 19. sajandi teisel poolel on väga paljud talupojad ostnud endale kinnistu ja kui talupoeg juba siia linna kinnistu ostis, siis järelikult ei saanud ta olla väga vaene, tal pidi raha olema ja kui tal juba raha oli, siis järelikult jäi tal seda oma talumajapidamisest üle. Ja näiteks see maja siin, see Erne, see on üks vanimaid säilinud maju meil siin üldse ja täna tehti siin sellist näitlikku säästlikku renoveerimist, õpetati, kuidas tuleks seda või kuidas seda taastada saaks. Ja see on just selline ehe näide, et alguses oli see maja selle kinnistu peal üksinda, siin elas üks voorimees ja ta tegi selle maja peale võla ja lõpuks läks see maja siis müüki ja selle maja ostis ära just nimelt üks Võrumaa talupoeg.
ja tema ehitas siis siia kõrvale, näete, siin on suur 3-korruseline kivist maja, võttis omakorda laenu ja ehitas siia siis sellise 3-korruselise maja peale. Ja reeglina oli nii, et siis ise elati siis selles väiksemas majas ja seda üüriti siis välja. Ja nii oli siin paljude selliste kruntidega, et krundid olid hiigla suured, ehitati sinna maja peale, siis läksid ajad natuke paremaks, ehitati kõrvale suurem maja ja reeglina ta siis võib-olla, kuidas neid vahendeid oli, kõige paremad nad ei olnud, üüriti välja, ega siis maja kohe ära ei lagunenud, ta jäi pikaks ajaks paika. Ja kui me räägime, et Karlova oli selline jõukama rahva rajoon, siis sinna ehitati majad ju hiljem ja sinna oli võimalik paremaid maju ehitada. Ja sellest võib-olla on tulnudki natukene see arvamus, et siin elasid sellised kehvemad inimesed. Aga tegelikult on elanud siin väga kirju seltskond, siin on elanud ülikooli professoreid, siin on elanud tavalisi selliseid käsitöölisi ja põhilised asustajad olidki, kes siis, kui 19. sajandi teisel poolel hakkas asustus siin laienema, siis tavaliselt olidki need käsitöölised, kes ostsid. Ja krundid siis hakkasid lihtsalt loomulikul teel niimoodi poolduma. Leiti, et maa on liiga suur, müüdi jälle tükikene ära ja sinna ehitati omakorda jälle maja peale ja nii ta läkski. Ja siin on siis Supilinna nii-öelda see miljööväärtus. Ja nõukogude ajal siis jäi see areng selles mõttes seisma, et midagi enam juurde ehitada ei tohtinud ja tänu sellele on siis need krundid küllaltki suurena veel tänaseni osad säilinud. Ja selle maja kohta võiks veel palju rääkida, selle maja kohta ka. Siin on see huvitav, et see talumees, kui ta siis oma maja valmis sai, müüs selle varsti kohe ruttu maha, sest reeglina olid need võlad peal ja siis müüdi ta jälle natukene, et võlgadest lahti saada, müüdi ära. Ja siis üks nendest omanikest on miskipärast, siin võib muidugi jälle mõelda, mis siin taga võis olla, andnud selle maja lihtsalt kinkinud ühele mõisaprouale. Lihtsalt heast peast. Ja muidugi see mõisaproua omakorda müüs ta siis jälle edasi ja kuni siis viimased omanikud oli keegi Leebereht siin esimese Eesti ja Vabariigi perioodi lõpuks. Et see on selles mõttes nagu huvitav maja ja selliseid telliskivimaju siin eriti palju ei ole, sest pinnas on siin selline nagu ta on ja üle 2 korruse reeglina neid ei ehitatud. Eile õhtuse nõupidamise tulemusena siis otsustati nüüd niimoodi, Supilinna selts ka ütles oma sõna sekka, et siia tänavale tuleb siis ühesõnaga kõnniteele tuleb siiski munakivi ja rentsli, mitte üleni, jah, sest see rentsli osa jääb nagu välja ja siia siis tuleb asfalt. Kui lai see tee tuleb, pead sa Lea ütelda või? Kõnnitee on ikka 1,5, aga nii et tuleb ikka lai ja korralik. Jah, kõnnitee 1,5 meetrit, aga siis veel sellised asjad, et ristmikele on ka planeeritud munakivid, mis peaksid rahustama seda liiklust siin, olema nagu nii-öelda looduslikud lamavad politseinikud. Siin veel lähema ümbruse majadest rääkida huvitavatest, siis see maja, ilmselt see päris sama maja enam ei ole. Selline kartuli nurga peal oli kunagi vaesti maja. 19. sajandi esimesel poolel. Et Kartuli tänavas kuskil 50. aastatel sõideti ka paadiga, et seal olid suured üleujutused kevadel. Ütelda ka seda, et Jehoova tunnistajate sult on sul 3 maja võtnud enda elamiseks. Et mis rahvast siin Supilinnas kõik elab? Ja nemad sõitsid nädalavahetusel kodust ära, see oli sel ajal, kui rahvaloendus oli. Ja siis läks see alumine korrus põlema, nii et see alumine korrus põles puru puhtaks. Ja Meloni tänava need majad on praktiliselt jäänud. Siia vahel on väga vähe neid ehitatud, nii et me võime öelda, et need numbrid on olnud siin, need majanumbrid on enam-vähem viimase 100 aasta jooksul samaks jäänud. Siia ei ole uusi maju nagu juurde tulnud. Siit on maha lammutatud. Ainult maha lammutatud, nii et võib-olla on ainult samaks jäänud, üks maja siin vahepeal on vahele tulnud. Ja üks näide näiteks ühest hiigla suurest krundist on seesama see Meloni 18. Selle kohta on kirjutatud 100 aastat tagasi, et maja asus Meloni, Herne ja Piiri nurgal. Mis tähendab, et tegelikult see krunt läks Piiri tänavani välja kõik. Ja siis nüüd on ise näha, kuidas ta siis on niimoodi tükeldatud ja väiksemaks läinud ja see on siis ka ainuke koht, kus siis tänapäeval veel Supilinnas lavasid peetakse.
Lavade pidamisest nii palju, et meie Kaiga esindame siis Supilinna seda nii-öelda mitte boheemlikku seltskonda. Umbes Marja tänavalt läks piir, kust tahapoole ei olnud üldse nii palju üürimaju, neid oli suhteliselt vähe ja igal majal oli üks peremees reeglina ja maja ümber oli suur aed. Ja seesama number 18 siin tõenäoliselt on olnud üks esimesi Supilinna maju, kus siis aegade algusest peale on aeda peetud ja kui te kujutate ette või õigemini mõtlete sellele sõnale Supilinn, siis see tähendab seda, et sealt on saanud mingit asja, mida supi sisse pannakse. Tänavate nimedki on sellised, kartuli ja herne ja meloni on ka olnud aegade algusest peale. Tõtt-öeldes seda ei mäleta mitte keegi, kust ta selle nime sai ja miks ta selle nime sai. Aga need inimesed, kes siia tulid, olid taludest pärit ja konkreetselt selle 18. maja omaniku vanaisa oli mõisaaednik, kes ostis endale siis, kui ta oli piisavalt rikkaks saanud siia linna krunti ja ta mitte ainult seda ühte krunti, mis siis oli Meloni, Herne ja Piiritänava vahele ei pidanud, vaid tal oli neid mitmeid krunte ja kõikide peal tehti aeda. Aeda tehti ka juba mõisa ajal üsna varakult, nii et siit sai varast kevadist supirohelist. Aga sellest ajast peale, kui mina mäletan, see oli siis juba kena õitsev nõukogude aed ja algas Supilinna kevad täpselt 23. veebruaril ehk armee aastapäeval ja põhjus väga lihtne, see oli hea vaba päev aiatööde tegemiseks. Kui oli palju lund, siis pandi kogu see vägi, kaasa arvatud koolilapsed, lumelabidatega lund lõikama, nii et lõigati lumest ilusad pätsikesed, need laoti siis aia äärte virna või kui nad aia äärte ära ei mahtunud, siis toodi tänavale ja kasvatati niimoodi majades hanged peaaegu niisuguseks, et katused välja ei paistnud. Ja vajadus selleks oli täiesti ilmselgelt olemas, sest Supilinna aiad olid kaetud ühtlaselt lavadega, mis siis tõid omanikele sisse, sest aiapidamine oli nõukogude ajal lubatud tegevus, sellega sai siis endale teenida lisaraha. Vaat minu õnnelikust lapsepõlvest ma õnneks seda ei mäleta, ma mäletan ainult seda, et ma üldse mitte väga ei tahtnud selle aiapidamisega tegeleda, sest see oli peaaegu sama raske minu meelest kui orja ajal karjas käimine või selline hirmus tappev töö ja mina kunagi ei saanud aru, miks koolis õpetajad rääkisid, et küll orja ajal oli ikka raske elada, lapsed aeti vara ülesse ja ei olnud neil vaheaega ega midagi, ma tundsin ennast vahel täpselt samuti, aga peaks ütlema, et see oli maru hea töö kasvatus. No nii, edasi, kui 23. veebruaril siis lumi ära kanti, siis tõsteti lavade pealt ära ka lehed, mis sügisel olid sinna parkidest kokku riisutud ja need riisuti ja pandi nende lavade peale sellepärast, et muld väga sügavalt ära ei külmaks ja saaks hästi vara hakata pihta aia tegemisega. Vahepeal toodi sõnnik. Ja vahepeal toodi sõnnik, nii et 8. märtsil järgmisel vabal päeval riigitööst pandi sõnnik ja lehed sinna lavadesse mulla alla, et nad hoiaksid ära altpoolt tuleva külma ja siis hakkas pihta töö vot nende riistadega. Mul on siin alles jäänud üks selline riist. Kas te oskate arvata, mis asi see on? See istutusaukud on jah, täpselt. See on Supilinnast. See on Supilinna redise panemise puu, siit on küll osa jullasid küljest ära kadunud, aga teda ei ole oma 15 aastat enam kasutatud ka. Vanasti muidugi parandati igal kevadel, peremehed parandasid need ära, nii et puudu olevad osad siis asendati kõik. Ja sellega sai ilusasti tööd teha. Nimelt, see on mõõdupuu. Selle nupu sügavus või pikkus on täpselt nii suur, kui on paras rediseseemne istu või külvamise sügavus. Sellega siis pandi niimoodi vajutati niimoodi augud ette. Siinpool on nüüd sellised kauguse mõõdikud. Järgmine augurida läks täpselt niimoodi jälle kaugemale ja niimoodi ta läks, kuni terve lava oli siis auke täis ja siis oli olemas põlvelauad, mille peal siis sellised
kergemad kujud nagu meie Kaiga, siis kõõlusime ja toppisime neid redise Ühe kaupa. Üks seeme igasse auku ja siis aeti need kinni, patsutati kinni, oli kombes, pandi lavaaken peale ja siis matid ka, kui te vaatate nüüd sinnapoole, siis te näete seal seina ääres neid matte. Need matid pandi sellepärast peale, et väljas võis vahel olla ka 20 kraadi külma, aga et siis need seemned seal ära ei külmaks. Sõnnik küttis altpoolt, matt hoidis pealtpoolt, hea soe nagu troopikas. Aga selle sõnnikuga muidugi see ei olnud niisama, et tuuakse sõnnik. See pidi olema kindlasti hobuse sõnnik. Teiseks kaeti see sõnniku hunnik õues ka nende samade mattidega, sest kile oli tol hetkel veel välja mõtlemata. Ja siis aeti see sõnnik kuumaks ehk nii-öelda põlema. Ja see on uskumatult meeldiv lõhn, see sõnniku hais, mis siin Supilinna kohal hõljus ja mul on nii hirmus kahju, et tänapäeval seda enam ei ole, ma tunnen sellest lausa puudust. Lapsena ma vihkasin seda ja et täiendada nüüd seda orjapõlve juttu, ma vandusin, et kui ma suureks saan ja kui ma võin ise otsustada, siis ma ei kõnni enam isegi mitte kruusatee peal, ma elan ainult seal, kus on asfalt ja muru peale ma ei astu enam mitte kunagi. Siis selle redisega oli veel see asi, et kui nad sinna siis ära külvati, siis tuli neid ju pärast arvendada, sest vaatamata sinu poolsale tippimisele juhtus ikka nagu paar seemet mõnikord minema. Ja kõige selle redise külvamise kõige ilusam päev oli 1. mai. Siis oli see kõik Leningradis maha müüdud. Ja siis tuli vanaisa ja tõi kukekommi ja apelsine. Jah, sest Supilinna rahvas tegi niimoodi, et siia tänavaristi tuli üks suur furgoon auto, mis korjas peale siit ümbruskonna redise kastid ja viis nad Leningradi Kuznetski turgu. Kuznetski turgu. Ja meiegi oleme seal käinud. Sest siis läks juba asfalt meelest ära. Ja maaomanikud ehk peremehed, kuigi neid niimoodi tol ajal ei nimetatud, nad olid kõik riigitöölised ka ühtlasi, sõitsid bussiga Lenskasse järgi ja piiri peal ei küsitud mitte midagi. Ja 1 või 2 päevaga oli see kaup seal müüdud, tuldi tagasi, aga ega sellega siis aiapidamine otsa ei saanud. 1. 9. märtsini oli siis see aeg, kui esimese saagi sai, aga pärast seda esimest saaki jah, 9. maini. Ja pärast seda esimest saaki oli niisugune värk, et siis pandi järgmine laar kasvama taimi ja need olid salatid. Sellised ilusad keharad, natukene Hiina kapsast meenutavad salatid ja nende kasvuaeg oli umbes 2 nädalat, 3 nädalat. Ja siis lõigati nad ära, hommikul hakati lõikama, jahutati jääkülma veega maha, õhtul pandi jälle auto peale, järgmine hommik oldi Lenska turul ja järgmine õhtu oldi tagasi, need tsükkel oli peaaegu 48 tundi juttis ilma magamata. Nii, või vahel oli aega magada, aga igal juhul. Ja siis läks veel, siis tuli 3. sats, siis läks 3 kurgitaime lavasse vahele ja salat läks 4 rida salatit kuumasse käärde. Siis kui salat oli suur, siis lõigati see ära, sest siis oli kurk nii suur, et hakkas juba loota saama, et sealt tuleb midagi ja siis läks see ka kõik sinna. Ja üldiselt sellega oli, et meie osa oli siis lõhkised, redised, salati, lehed ja ülekasvanud kurgid. Sest kõik ülejäänud ei ometi raha sisse. Seda on praegu väga naljakas mõelda, nüüd ajab see naerma, aga lapsena oli mu tõeliselt tige. Piri tänavast kuni Marja tänavani, ka osad veel Marja tänava majade õued olid ühtlase klaasi all, nii et kõik sillerdas vastu ainult. Nii et selle tööga on siin Supilinnas need mitu põlvkonnast ise ennast ära toitnud, oma lapsed üles kasvatanud, esimesed autod siia Supilinnas ja vahest Agulisse ostnud ja ka värvitelekad olid enamuses majades ikka olemas juba 80. aastate alguses, tähendab isegi enne Moskva olümpiamänge siis ostati värvitelekat, et oleks ilus olümpiamänge vaadata. Aga kuidas sügis tuli? Sügis tuli niimoodi, et meil olid suured rehad, millega käidi siis parki riisumas. Kusjuures sellega ma segan vahel oli nii, et omavahel olid kokkulepped. Mina seda nagu kaua aastaid ei teadnud. Mina teadsin ainult seda, et jälle ma pean minema. Aga et olid kokkulepped, kes kust pargist riisus. Nii et iga aiapidaja sai oma lehehunnikud siis kätte ja seal käidi ka tõesti kõik lapsed. Ja siis olid veel ju Supilinnas, vaatamata sellele, et nõukogude ajal oli tööpõlgurlus ja mitte tööl käimine väga taunitud, aga neid inimesi, kes pidevalt tööle käinud, oli siin alati. Ja nemad olid siis
abitööjõud, tänapäeval öeldakse nende kohta sulane, aga nemad olid abitööjõud, kes käisid siis teatud peremeeste juures, igal ühel olid nagu omad mehed, nii et see oli niisugune külakogukonna värk, et tegelikult oli kõik väga ära reguleeritud. Ja siis me käisime neid lehti riisumas seal, siis need topiti kottidesse, toodi autodega siis koju ja laotati sinna lavadesse siis. Ja siis tuli lumi ja rahu meie maale. Jah, siis oli nagu mitu kuud oli hingetõmbeaeg. Siin selle krundi peal on põllumajandus siiani käinud? Aiandus, jah. Päris aiandus. Siin on sajad lava aknad ja suur kasvuhoone oli ja mitu tiena. Aga praegu ikka turgu on sellel, no ega kõik ise ju ära. See on rohkem nii nalja tegemine. Sõpradele jagamiseks. No on kõik need suurfirmad ja kõik tuuaks Hollandist ja kõik. Nüüd ei saa ju nendega võistelda midagi. Vene aeg oli küll hea, sest siis oli toiduainete puudus, siis oli Leningini turg lõppata ja sinna muidu hea. Ja ne maid juba sai juba saab. Ja too turul kõik andis midagi juurde? No ikka sai, no ega siis muidu oleks jõudnud maja ehitada ja autot pidanud mitte midagi, ostagi autot jõudnud. Palk oli nii hästi reguleeritud, ainult süüa said riided kuidagi, aga Vene palk oli ju nii. Supilinna silueti juurde kahtlemata kuulub ka õlletehase omapärane torn, mis arhitekt Kuuleke on projekteerinud selle ja see õlletehas on siis aastast 1898 ja rahvasuu jälle pajatab lugu, kuidas nõukogude ajal õlletehasesse õllepunsu lõhki läks ja siis õlut voolas mäest alla ja inimesed ootasid siis kruusidega all, said tasuta õlut juua ja kui see talvel juhtus, ta juhtuski mitu korda, siis nad sõid jälle lusikatega seda õllesegust lund. See munakivimüür oli suhteliselt lagunenud. Ja siis kõige huvitavam oli õhtul, kui hakkas juba ämaraks minema, siis nii vilgast elu pole ilmselt ka Nevski prospektil, kui oli siis siin üle selle müüri ja müüri ühele poole ja teisele poole. Väravalt ka käidi. Ja väravalt käidi, siin olid suured sepisväravad, ma isegi ei tea, kuhu need väravad jäänud on. Ja siin oli tegelikult oli väga kaua, ma isegi ei oska öelda, millal see telliskivi osa siia peale ehitati, aga siin oli tegelikult õlletehase suhkruladu. Ja see oligi ainult see kivimüüridega maja, nii et see punane tellis on hoopis mingi muu asi. Ja siis see müür ehitati siis 70-ndate lõpus või 80-ndate alguses, kuskil renoveeriti see müür ära, niimoodi ehitati see plank sinna peale, nii et ta siis muutus nagu niimoodi vargakindlaks. Ja siin ei olnud üldse neid suuri tanke ega asju, nii et see on nüüd lihtsalt selle edukuse ja tulemus, sest siin olid rohelised nõlvad ja kuidagi niisugune, ta oli looduslik. Kauaaegselt direktorit Heino Pallolt ja siis ametiühingu esimehelt nüüd kadunud Hans Pahlalt. Nad rääkisid, et kas see oli nüüd 70 aastatel või oli siin hobune Miira ja see oli joodik hobune. Selles mõttes, et hommikul ta üldse muidu tööle ei hakanud, kui ämber õlut pidi saama ära joodud. Ja siis oli niiviisi, et siin oli suur territoorium õue peal, siis kõik veeti vankriga ja siis kui näiteks territoorium teises otsas keegi kolistas ämbriga, siis ta kiskus ennast lahti ja jooksis sinna ja siis ta oli nii ära õppinud selle õlletarbimise, et oskas ka niiviisi pudeleid hammaste lahti mugida, pani kurku ja niiviisi tegi lahti, et see on väga autoriteetsest allikast pärit info. Selle hobuse kuju oli niimoodi, kui mina tulin siit niimoodi mööda kooliteed koju niimoodi kenasti, siis nende kolledate asjade taga seal oli näha niisugune, kas nüüd, nagu laudaaken, nii, ja sealt on see hobuse pea tehtud niisugune puuskulptuur. Nii, et see vaatas kenasti sinna jõe poole. Ja kui see nüüd, need numbrid on muidugi aja jooksul muutunud, aga Tähtari 25 elas näiteks selline mees, Taavet Bergman, kes asutas 1902 enda nimelise kapitali Eesti kirjanduse toetamiseks. Ja see krunt on siis ka omakorda pooldunud ja kuni sinna Marja 3 näiteks kuulus ka veel omal ajal selle kinnistu juurde. Ja Marja 3 selle kohta on selline huvitav asi, et see on kunagi kuulunud advokaat Louis Oleskile, Peeter Oleski vanaisale. See elanikkond on ka siin muutunud läbi aastate, kui 97. aastal Eesti Rahva Muuseum koos Üho Västrikuga viis läbi mingisuguse küsitluse, siis iseloomustati Supilinna elanikku kui vaesemapoolset vanemaealist naisterahvast. Nüüd, kui läbi viia küsitlus, siia on kolinud üsna palju juurde ikkagi noori inimesi ja ei pruugi see üldse enam niimoodi ollagi. Ja mis siin
sellest küsitlusest veel oli 97. aastal veel ei olnud Supilinnas näiteks helistamisvõimalust. Puudus telefoniliin pandi alles 99. aastal, aga mõnedel üksikutel õhuliinidega olid siiski veetud telefonid sisse. Ja siis need üksikud elanikud olid väga hädas sellega, et käidi niimoodi linnaosast kokku koputamas ukse peale, et palun, kas võiks helistada ja kuidas sa neile ikka ära ütled ja siis niimoodi käidi. Siia on nüüd tulnud uued augukad sellesse majja, kes siis on siia kruusa laatad, need augud kõik kinni kenasti pannud ja ilmselt tuleb tagasi ka siia see vana plankkaev, mis kunagi Lepiku tänava otsas oli. Mu sõber väidab, et ta ei ole näinud kahekordseid puukuure kusagil mujal kui ainult Tartus, Supilinnas ja Karlavas. Kui Järimees Lepik need krundid kokku ostis, talle ei jäänudki muud üle, et see 2 rida maju ehitada, kui teha tänaval selline jõnk sinna sisse. Fromholt Kangro disainis need majad, tehti see tänav nii-öelda paberil valmis, Järimees Lepik kruntis ta tükkideks ja hakkas nende kruntide kaupa siis uutele omanikele seda tänavat edasi müüma juba aastal 1907. Nii et see uus omanik sai selle maatüki koos selle maja või nende joonistega, et ta ei saanud ise midagi teistsugust ehitada. Need majad olid algsest peale mõeldud üürikorteriteks, kus selle maja omanik võib-olla elas ühes korteris sees, aga üüris neid teisi korterid välja. Enamasti on väga suured korterid, 5-toalisi väga palju, läbi maja taga on siis külmad verandad enamusel majadest. Järimees Lepik hoidis enda käes mõnda krunti ja mõnda maja veel 20-ndateni, kui need viimased majad siin maha müüs. Ainuke maja, mis see tänavale hiljem on ehitatud, on see krohvitud maja, mis on Lepiku 1A siin tänava otsas, tehti 30-ndatel. Et selles mõttes kahtlemata väga õnnelik juhtum, et see tänav niimoodi läbi sõdade on säilinud, et ta ei ole pihta saanud, siit ei ole ühtegi maja vahepealt puudu, ühtegi uut ja hirmsat majas ja vahepeal ehitatud. Need algselt, tegu on umbtänavaga, aga algselt oli tegelikult tänavalõikus plank, selle 9-14 vahel kõrge ja tihe plank, nii et siit põhimõtteliselt ei saanudki läbi. Siin tänaval on elanud väga värvikas seltskond. Võib-olla kõige põnevamad lood on seotud selle Lepiku 9 majaga. Aastal 1944 Tartu kuulsa Pallase järel loodi kõrgem riiklik kunstikool esialgu Tartusse, enne kui Tallinnasse üle viidi. Ja kui see kõrgem kunstikool, kunstiinstituut oli Tartus aastatel 1944–1951, oli see maja selle kunstiinstituudi ühiselamu. Mitte terve maja, aga suur osa sellest. Ja muuseas tänase päevani elab siin majas üks daam, kes kolis 45-ndal, kui ta oli alles kunstitudeng ja tema on meile väga palju põnevaid lugusid sellest majast ja tema elanikest rääkinud. Kes need kunstnikud on, kes siin majas tudengitega elanud on, tuntumatest Ülo Sooster, Valdur Ohakas, Heldur Viires, Lembit Saarts, August Teearu. Nad ise kirjeldavad oma elamist, kui neid toodi, see maja oli tühi. Nad elasid rohelises toas ja punases toas, nad nimetasid neid vastavalt siis tapeedi värvi järgi. Paar tükki elas sahvris, 6 ruutmeetril mahtus täpselt 2 voodit ära. Selle kunstnike seltskonnal läks lõpuks suhteliselt kurvalt, nagu paljudel teistel vaimuinimestel, kuivõrd enamasti aastal 49, aga 50 ja 51 viidi suur osa sellest kunstnike seltskonnast Siberisse. Kui juba jutt sõja peale läks, see tänav otse pihta ei saanud majad jäid alles, aga näiteks siin samas selle Lepiku 9 aias olnud suured pommikraatrid ja tegelikult need nagu üldse puumajadel väga tihti, kui te näete neid lapitud tükke, need plekitükid, mis on laudisele peale löödud, on ju tegelikult pommi ja kuuli kildude ja aukude katteks sinna pandud.
on varsti juba pool aastat selle tänava elanike peas liikunud Lepiku tänavamuuseumi idee või tänavmuuseumi idee. Meile kõigile meeldib siin väga ja me tahaks, et see tänav sellisena säiliks, nagu ta praegu on, nagu ta algselt on olnud. Need kaunid laiad laudvooderdised, originaalsed puitakmed ja kõik need detailid. See tänav algselt oli Munakivi tänav, asfalteeriti 50. lõpus. Te näete sealt plangu pealt ka põnevat lugu, miks ta asfalteeriti. Nimelt oli elanud siin Vene komissar tänava peal, kellel oli eestlane. Abikaasa oli eestlane, oli eestlane, nimi oli Slavski, elas siin teise korra peal. Vot, aitäh. Kellel olid olnud neerukivid ja ta ei kannatanud seda munakivide peal rappumist ja tema surve tõttu siis linnavalitsus oli pidanud see päeva pealt asfaldi panema. Aga jah, ka see asfalt on tänaseks läinud, siin on selline suhteliselt segane ollus, mis meie tänavat katab ja me kõik tahame, et see munakivi siia tagasi tuleks. Et see on üks neist eesmärkidest, mis me koos Supilina seltsiga selle tänava muuseumi idee raames oleme ajanud, et see tänav võimalikult autentsena korda tehtaks ja peale seda elas Lepiku üks saa. Oi jumal, jah, see oli väga tähtis, kes sõitis hobusega. Temal oli voolimees ja temal ei olnud autot. Üks saa majas, Bukovskaja, see on selle Adojanide mamma. Tähendab, tema tütar on selle kohtunik Adojani tütar, see Irina Adojan. Ja poeg on tal ju Bukovski, see kuulus akadeemik, kes tegeles nende vähiteadlastega ja Pariisis oli. Ja tema elas siin majas ja seda me mäletame. Pavel elas ju kuues. Jah, ema elas siin. Aga ema elas üks saa. Üks on see otse, mis on üks saa. Kollan on üks ja vot seal üks saa elas. Ja siis, kui olid kõrged lumeanged, siis ta tuli niisuguse saaniga. Ega siis keegi lund ära ei vedanud. Majahoidja, ma tean, esimeses number 2 oli meie maja number 4 elasin, mina käis ka puhastamas, Borjanna oli ta nimi, me kutsusime teda. Siis lumi visati kõik keskele selle sõidutee peale ja see lumi sai nii kõrge, et siis kui see Bukovska ja see Tatjana selle reega või selle, ma ei oska öelda, saaniga, see oli ikka peen. Siis tuli, siis ta oli nagu kõrgel mäe otsas, kui ta tuli. Siis ta ronis sealt alla ja suvel sõitis ta muidugi väga ilusa kalessiga. Ja mina käisin sõitmas seepärast, kui me passin peale. See oli suur sündmus, ta oli väga sõbralik vana proua. Viisi linna poole sõitma. Oma romantika oli ja ta oli väga ilus naine. Siin on elanud muidugi ka väga värvikas seltskond Lepiku tänavas. Tõtt öelda, enne kui siia nüüd viimastel aastatel rohkem nagu noori peresid juurde tuli elama, elas siin hästi palju tegelikult tõesti kriminogeenset elementi ka. Just kuulus oli see viimane maja, seal see number 14, kus siis Supilina rahvas sai näiteks kätte oma varastatud kraamid, kus seal oli koht kohe. Ja teisel pool otsas see heleroheline maja oli ju tuntud narkopesa, mis muudest kuulsustest, kes siin elanud on näiteks majas number 6 Betty Alver ja Erni Hiir näituseks. Siis seal selles helerohelises majas Jüri Talvet. Lepiku 3 majas on elanud lausa raamatukogu töötajate dünastia. Siin ülikooli raamatukogu direktor Friedrich Pukso ja pärast teda siis Karl Veltmann. Karl Veltmannil oli lausa oma klassiruum või selline raamatukogu tuba, mida kutsuti ka tuubikumiks, nii et inimesed käisid siin raamatuid lugemas täiesti. Väikesed poekesed ja ärikesed on siit ära kadunud, nüüd Pagari töökoda oli siin all. Ei ole. Ei, Pagari töökoja poodigi ei ole siin. Ja vähe sellest öösel sai vähemasti 80-ndatel oli küll niimoodi, et lausa isegi hommikul vara kella 4 ajal võisid aknast sisse vaadata ja küsida värsket sooja saia ja anti ka. See kuuluks küll Supilina. Jah. Kes nüüd siin seda käest? Sest osaliselt on Läti seltsi oma ja kui toiduainete kokkuostmise punkt selles majas. Siin on seina külje peal on näha veel selline vints, millega tõsteti neid muna kokkuostmed, mis siin käis.
Eesti ajal. Näete, see konks on seal üleval veel olemas. Ja. Tema õunaaed, mis nüüd maha? Õunaaiast võeti maha vist kokku 60 viljapuud. Mingi andmete põhjal. Siia peaksid tulema 2 korterelamut, millel tegelikult pole vist ehitusluba antudki, aga nad juba müüvad usinalt. Ei no siia tuleb ikka mingi suurem maja siis. Jah, tuleb jah, 20 korterist. 2 maja peab ära mõtlema. Liiga lähedale on planeeritud nendele Lepiku tänava majadele. Aha, need ongi need. Siin nädala alguses Lepiku Puusõues toimus ka mälestuskontsert maha võetud viljapuude mälestuseks. Niimoodi. Seda on peetud siin Supilinna ilusamaks aiaks, õuna- ja lilleaiaks. Söödi aed oli üldse väga kuulus. Ta oli hea aednik. Et selle koha peal siis mõtiskledes selle Tartu vaimu ja raha ja muude väärtuste üle, siis võib-olla sobiks lõpetada sellise luuletusega lauluga, mida on esitanud ka Tartu ansambel Jäääär. Istume koos me pehastunud trepil, komberdab aeg oma kõveralt kepil. Hämarus kõnnib treppidest üles, kullane kuu on tal kättpidi süles. Porgandi pealsetes askeldab siil, ära on lennanud sinine kiil, ei ole pime, ei ole valge, uurjal niiskus nätsutab halge. Ah, mis siin laulda pehastunud rehast, praginal välja tahab hing kehast. No selge, et inimesed ei olnud rahul sellega, et siin see õunaaed maha võeti ja kõik nii edasi. Kurat, 60 õunapuud. No jah, aga kes neid õunu tänapäeval enam kasutab? Kuhu sa nad paned, eks mahlaks või, eks see tähendab? Ei no seda küll, aga palju või mitte palju, aga kurat, ta on igat pidi tehtud tulebki. Ei no uhke, aga kui siia tuleb nüüd üks korralik maja, aga tehku ära, et ta ei oleks siuke prõgiauk lihtsalt, eks see tähendab. Kui ega mina vastu ei ole, nii et puudurid vanad kõik. Aga nad on siin ja 2 suurt maja tahtsid teha. No aga suur ei mahu, aga ütleme, 4 peret mahuks siia vabalt elama. Ei, nemad tahavad 20 panda. Oi, jätku nüüd. Ega see ei ole mingisugune Annelinn. 10 kurat alla ja 10 siia üles seda. Oi ei, ega see ei ole Annelinn, see on jama. See ei ole Supilinn enam, eks ju siis. No ma ütlengi. Aiast on väga kahju.